Peyvê te ya Reb me bixeyrînê, gotinê te me bixeyrînê. Heyetê me were gewrîn ser gotinê te. Gotinê te şondî, gotinê te hêşt bi beden bê, gotinê te hêşt tê de ciyan hebê, gotinê te heyat tê de heye, gotinê te selameti tê de heye, gotinê te şîfe tê de heye, gotinê te hezkirin û nimet û bereket heye, gotinê te quwet heye, gotinê te hêz tê de heye, gotinê te ya Rab di peyvê de her tiştek heye. Peyvê te de ya Rab qedese heye, di peyvê te de nimet heye, di peyvê te de ya Rab her tiştekî xweş heye, wê îştê hir û elmê dikin, êlme sêr dikin û êno ku li vir û êkê me poşê bibînin, ya Rab quwetê peyvê te bibînin û nos kin. Quwetê peyvê te em bibînin û nos kin. Tu bilind bibe, tu pîroz bibe, bi navê Bav û Law û Ruhê Pîroz şebî Xwedê dibê. Êl me sêr dikirin jî kerem kirin êl vi derê. Êl me sêr dikin silsilok ecer ser peymonê ne. Peymonê ne 27 sifr in, 27 kitob in ew mektûb in. Bes ez dixwazim muqedîmokê çêkim ser gotinê. Bes berî ez ehd cedîd dest pê bikim, ez dixwazim ez û tu vo zonibin ino hir û gi gotin ho tişta re û te nebîst. Gotin ho tişta re û te nebîst. Gotin min deng kir li vir û te nebîst. Xwedê şûrik gond te û te nebîst. Milo timî û xêrî te bîst. Ew yek dike 20 mer li vir bîn, si mer li vir bî, jê yekî 20. Bes yekî. Û wayî wê înan kir wê şûra wê peyvo û wê peyvo bir û tabiqon di heyetê xwe de. Ortox î dibîsê gotinê Xwedê konê gotinê Xwedê biîşe. Wê îştê em kê berî eharim vê silsilê û vê silsilo tê de şobînek heye, tê de mut'ek heye, ez dixwazim te bibînê. Berî eharim were ez dixwazim ez û te vonokî pir ayet hene di peymanê kevin de ser quwetê Samuîl yek daw pênc ser îstîma den dike. Ser î şûrê Xwedê bibîse. Samuîl yek daw pênc Samuîl dibe dibe Xwedê şo dibe bi qurbano bi zebaih wal muhraqat ليه؟ بالاستماع إلى صوته أن الاستماع أفضل من الذبيحة دو بينج بيس دو الاستماع أفضل من الذبيحة يعني دغيت شوره خده ببه دغيت شوره خده ببيسه مالتا تغيروندن بدنتا تغيروندن حياتتا تغورين و ایشته دبه ایشوره خوده ببیسه ببیسه ذبیحه تش قربانو بقدمینو که چند رودن گیا حاضر کری مسئله قربانو انو که موضوع دانو کم رو که ورم سردن کرد بس دبه چیک الاستماع افضل من الذبيحه پاش دبه الاصغاء ای ببیسه و گل مکه بطابقینه افضل من شحم الكباش فتمرد مثل مثلها للخطية العرافة مماثلة لخطية العرافة. ای نوبیسه تمرد ای شوره خوده نوبیسه ای شوره خوده قبیل نوکه دبه وکی انسانی فعلو وادکه مماثلة. قدوغه تشوره خوده ببه و استقبال که و ببیسه هوا هین ما هوا مقدمه کوچکه از او تو دوغه ما پیو بیست دوغه ما مسیح بیست نکو هرو از که از که نوف کی بگاورم همو چند رو و هفته و هفته تیو تکه بگاوره و مرو حورکه گ شینه ام ببین گوتن پیو او ام دبین یسوع المسیح او پیو خوده بک گوتن گوتنه خوده كلمة الله تحربك كلمة الله ضد الصدمة ويشته الاستماع إلى كلمة الله أفضل الإصغاء إلى كلمة الله أفضل من شحم الكباش. وإيش دوغيت ببيسة إن لم تستمع هي التمرد على كلمة الله هي عرافة. واو. لأنك دبي دبي عبادة الوثن دبي وكي عبادة الوثن عناد سرعشكبين شبيهة بشر عبادة الأوثان وال والاسم لأنك رفضت كلمة الرب فقد رفضك الله من الملك. Doxê tu şûrê Xwedê qebîl nake û kî şûrê Xwedê yê rûê hirû? Mesîh peyvê Xwedê yê, gotinê Xwedê yê. Doxê ev peyvê Xwedê qebîl nokim, ez refid dikim, ez Mesîh refid dikim di heyatê xwe de. Tê bê we neecibandî, ne mişkile. Ebeden ne mişkile. Ez noqerim, çetnê min jî netê. Hinek hene êne ku ser Facebook biecibînin. Ka em herin Eşeya 55. 55 dibe werin cem min, Eşeya 55 1 dibe werin cem min, werin ovê vexin, werin helumû eyuhel mu'demun mine el fidda. Paşê temam dike here eyet 3. Irhifû es-sema' ve tealû îley izgû fatihî nufûsîkum uahidukum dibê çi? Ehden ebediyen. Bes ji ku do dest pê dike dibê irhuf es-sema' we teal. Bibîs dibê berî giyo bibîs gotinê Xwedê bibîs. Gotinê Xwedê bibîs doxê tu gotinê Xwedê bibîsê eya çeş dibê weltemîsu reb medame mewcûd id'ûhu We diye, dibe nêzîk e. Yanî gotin nêzîk e, gotinê Xwedê nêzîk e. Ne bes gotin nêzîk e, gotinê Xwedê ji giyo re ye, ne bes ji mesîhiyo re ye. Mesîh nehat manê mesîhiyo, nehat manê dînkî çêke, ew taîfakê, ew mezhebkî. No no, Mesîh nêzîk e. We îşte dibe id'ûhu fehuwe qerîb. Alîha ew û ew enbiya ew nizam çi gî dûr in, bes di vir de nêzîk in. Hûn zanin em çi elibî ne? Em temo di seqafeke de mezin bûye, gerek poça yekî dîktator be, yekî hişk be, yekî sert be, anakî çavê sor li me mîne, em ê bibin waw hewa çi merî ye. Bes xwedî hez ke û nerm be û bi rehmê be, em jê hez nakin. Mesîh li ena rehmê bî û hezkirin bî û kuştin çênekir û mişkile çênekir û nego yala jino ji min re înin, nego yala tişto ji min re înin, yala secde kin. Na, Mesîh li eno hez kir ve em qebîl nakin. Dibê iltemîsû fehuwe qerîb. Ne bes we dibê tu bibînê, dibê netîcê tu şûrê Xwedê qebîl kê, dibê bereket kê were tu herê Eşeya 55 gî bixwînê dibê Kema irtefe'et semawat kezalike irtefe'et turuqî an turuqikum efkarî an efkarikum wek boron eya dihe dibe wek boron do dikeve û hil nokşê wek berf do dikeve û hil nokşê wek bi dor ew boron do dikeve ser doro û bi dor. Dew yek. Hakaza tekun kelimeti elleti texruc min femî la terca ileyye farixan bel te'mel ma sururtu bihi en yenceha fîha. Dibê şûrê min tu zanê ez ji te re wil dim. Mesîh peyvê Xwedê ye û Mesîh gotinê Xwedê ye. Rûyê gotinê Mesîh û Mesîh têkevê dilî te mustehîl e tu semer nedê. Gotin, Ecme'ê Mesîh wereq e, kitûb e, Încîlê dest xwe kim herom e, Încîlê bibim herom e. No, no, Mesîh hew peyvê Xwedê ye, hew gotinê Xwedê ye. Gi ket dilî te, mustehîl e semer nede. Kitûb dibê çi? Dibê kê kê were çandin. Kê were çandin yanê gi noko nemeşî, Kîjan royê kê werê der, tene kê derê. Dibê şûrê min hekeze tekûn kelîmetî elletî tesdur ennî musmîre daîmen ve tuheqqiq ma erğebu fîha ve tefleh bîma a'hed bîha îleyha. Şûrê min kê werê der yanê kê werê der. Noko yimkin yo yimkin mesen berî vê ez li derkê bîm min yekî Siûdî dî berî dew pênc sal û 20 sal û îman kiribî. Û çû sekinî weyî Siûdî û e'lan kir. Min got tu çû xeyrî? Got şûrê Xwedê e xeyrandim. Got min eşxas nedîne, min kenîse nedîne. Bes şexsekî bi min re deng kir û mektûbek şand ji min re, şand ji min re û wê mektûbê heyatê min xeyrand. Û heta noko em muttehedim, em merfûdim, ji malê me eqewtandim, bes şûrê Xwedê. Hîn wê şûra di bîrê wî de ye. Hîn wê gotina di serî wî de ye. Hîn wê gotina di fikrê wî de ye. Çi bibe, çi nebe, çi zirûf tê re derbas bû, çi tengasî dî, bi sebebê şûrê Xwedê ê tê de mezin bû, di heyatê gên de mezin bû, semer da. Xweka me birokê me, şûrê Xwedê di heyatê min û te de mismêr e. Gotinê Xwedê. Elistîma, elistîma, Doxê Xwedê den dike, do dikeve ser min û te. Gotinê Xwedê do dikeve ser heyatê min û te. Û gotinê Xwedê di hundir heyatê min û te do mezin dibe. Hûn zanin di peymanê kevin do eyetek heye pir xweş e. Dibe evo hîn muqedîme ê hîn ew mebin hîn noka me te ono gotî îşî min noka bi mêrik me te tine ye bi mirqos tine ye çîçke em muqedîmê ji te re çê dikim dibe lîteskun kelîmetallah fîkum bi xîna kê cara vê ayeto bîstî rinde yak heye emîn hallelûya ê li me sêr dikin we bîstî dibe milo gotinê Xwedê di hundir te de rûynê bibe rûynê Bî kêlek xwe re dibe yanê rûyne yanê teskon yanê istiqrar be. Yanê eçîme sin il fî rûnişte me ortax kî dibên qesîs il kuye il kuye sin il fîl e. Mesîh il kuye di vir e malê filanî de di hindir wî de ye. Mesîh di hindir te de ye lê ne di hindir te de ye. Lî teskon kelîmetallah Fîkum bi ghina, liteskun kelimetel Mesîh fîkum bi ghina. Dibe bi zengînbîn milo şûrê Xwedê di hundir te de be. Di Kolosî de ku dikare bibînê, Kolosî sê, Liteskun fîkum kelimetel Mesîh bi ghina, sisê de û şeş. Milo bi zengînbîn di heyatê te de be. Wê îştê şûrê Xwedê berî ez kê ser Mesîh denkim û gotinê Xwedê û enecîl dibên çi, şûrê Xwedê gerek cîkî xwe di heyatê min û te de hebe. Û cîkî xwe hebe ne yekî hişk e, yekî sert e, yekî no no bi hezkirin e. Wê îştê me xwend govî dinî dibê de'ul atfale ye'tûne wîn zanin kî ji Mesîh xêlê dibî rîcalê dîn. Bes gi Mesîh didîn înzîac dibîn. Wê îştê Mesîh mutwadî e. Înî wedî mutewadi'l qelb. Mesîh hezkirin e, gotinê Xwedê hezkirin e, selametî ye. Wê îştê eheba ez û tu vo, saet xweş. Ez û tu vo şûrê Xwedê çû dibin. Ez û tu vo şûrê Xwedê çû înon dikin. Di di çor do dibê di Mette çor do dibê Leyse bil xubz wehdehu yehyel însan bel bi kul kelîme texruc Yanê wabê mêrik den dike. Derke dev heye. Qey di kuro den dike ki dev tune. Derke mêrik sere heye. Gi dev heye mehete seri jî heye. Wê îşte hûn çû bi xwişkê xwe re dibên bi serî Xwedê be ez ê wan bitewo. Hoşê dibê lo coro Xwedê bîyê însan. Lo ne tu sibê heta îvarê dibê bi serî Xwedê û bi lingî Xwedê û bi pozî Xwedê. Ne çiqasa car wîn bi serî Xwedê sîn dixin. Serî Xwedê ew her mezê te bi nerinde em we dibên. Ez ê nizam qiçkê xwe çi bikim, ez ê te çû bikim, ez ê te Ne em ciwan. Ez zanim min jî we digot. Lêkê min jî serî Xwedê ez ê te hilqetînim. Derke gi serî Xwedê heye dev jî heye mêrik den dike we be. Mêrik den kir, gi den kir, tiştiki ji dêv tê der. Yani den kir. Gi den kir, gotin tê der. Û gotin den kir, heyat çêdibe, şobînek çêdibe, selameti çêdibe. Mêrik bes den kir, tiştî rind çêdibe. Ê heye gi den kir, tu dibê xwe dêke husmilo devî xwe veneke. Ne? Ê heye şûrters e, hişk e. Di malê giyo de heye, ne? Qiçkê di we. Xalkî me hebî min re digot, digot xwe dêke milo filan loyî min deneke. Gi den kir. Bes gi em qiçkê Xwedê ne, gi me den kir gerek tiştekî rind derê. Wê îştê gotin, peyv, Leyse bil-xubz wehdehu yehyel însan bel bi kul kelime texruc min fem Allah. Îzen derke teskun kelimetallah fîkum bi ghina La ez nebinên tê ciyanê min heye bes bi gotinê Xwedê. Ez yekcar avê dikim destî xwe we dibêm ya heba gi vê nuqtê avê Xwedê gotinê xwe neşando û ruhî xwe neşando ez û tu vol ku bîn. Ez û tu vol ku bîn. Gotinê Xwedê. Ji Melaxî heta Mete ne em hatin weazê, ne danokî. Ji Melaxî heta Mete 400 sal dibên samet hebî. 400 sal nizam çi hebî 400 sal. Ême ez dibêm 400 sal şe'b den dikir, den dikir, den dikir Xwedê nedibîst. Xwedê nedibî. Wê îştê bi wan re dibê, dibê qulaqê min dengî we nabîsin. Di Melaxî de dibê La e'ud esma'akum, dibê ez ortix nikanim we bibîsim. Xêr e, melemê û lûme xêr e, timî tezemur hebî, timî neq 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 neq. Wê îştê di Încîlê Mete de rihlok dest pê kir, rihlê gotinê. Ge ez ge ez ewnikî sîxokê dînim, tiştkî esasî dikê dînê. Fi l-bid'i kana l-kelime we l-kelime kana ind Allah. Încîlê Yuhenna. Gotin, destpêkê de peyv bî û peyv li cem Xwedê bî. Û ayetê yek de û çor dibê, We sara l-kelime ceseden we hella beynena. We saret el-kelime ceseden. Gotin bî çi? Bî bî beden. Gotin bî çi? Tayib. Gotin bî beden. Gotin di heyatê min û te de bî beden, tecessud bir, cîkî xwe bir. Mesîh gotin e û gotin Mesîh e û gotin do ke ser însên, do ke ser Meryem. Doxê wîn zanin doketinê Mesîh pir mişkile çêkirin. Pir mişkile çêkirin ji pir keso. Yimkin tu vê weazê pir neecbînê, tu jê hez nekê, tu na mutaatîf bê, ne mişkile ye, mişkile cem tune ebeden. Bes ez ê ilmê kim ino rûnê bin din li cem te tiştekî. Dibê el kelîma sare ceseden yanê Yesû bî beden û beden kî bî? Şûrê Xwedê bî û peyvê Xwedê. Gdoxê el kelîma el mentûqa bî beden di heyetê te de bî beden cîkî xwe heye? Sual. Hûn zanin kî Mesîh qebîl kirî di heyetê xwe de destî xwe rake? Min ku destî xwe ranekir kî di heyetê we de were? Okey. Kê qebîl kir? Bravo aleykum, saet xweş. Hûn zanin di ne li eno te rind e, ez dixwazim eyetkê te bisadimînim. Ono kî milo der bikir o milo ono kî tu ji vir herê mêjî te gîl ortê hev diketî mêjî min di sahê yekê do yimkin 51 eyet 51 Erê, Îshah yek ji Încîlê Yuhenne dibê, Melaîktallah saîda we nazîla ala sema meftuha, elheq eqûlu lekum, min el an terûn es-sema meftuha, teyib 400 sol çi bibî? Semt hebî. Poşê der bikêro, hotinê Mesîh, hotinê gotinê, dibê sema meftuha, poşê we melaîktallah yes'edûn we yenzilûn ala ibnel însan. Kê ku min Mesîh qebîl kir di heyatê xwe de, destî xwe rakin. Îzan ne li eno tu rind e melaîke îstîcabe ji te re dikin. Li eno Mesîh di hindir te de, mutecessê de wê ji tê Xwedê dengî te dibîsê. Wê ji tê ezman vekiriye ser te. Ne li eno tu rind e û ez rind im. No, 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 no. Yek cara tu tê, tu dixwazê ji giya re hewal dê. Lo, tu zanê min li mê kir û nizam min çi bî û mucîza çêbî. Erê? Le'no melaîket Allah saîda we nazîle ne ser te, ser ibnel însan ê hindir te de. Wel kelîme sara we helle Waw, we ayet hefiz kirine, hûn kenîsok şatêr in. Waw, çepikê ji xwe re lêxe. Ê li me sêr dikin. Derke ev kenîso rind e lo. Dêro Kurdî, waw. Xedemê xwe jî rind in. Emîn. Melaîke saîda we nazîle ser kê? Ser peyvê, ser gotinê, ser Yesû, ser Rihê Pîroz. Wê ji te eheba ge em kê Încîlê fehm kin, em kê gotinê manekî ruhî fehm kin. Ne mesele bes ez bixwînim. Hûn zanin ano kî ev heva îştîhad şexsî ye. Tu zanê wek doxê Mesîh dibe. Got çêrê teno dibe û çêrê erdo dibe û emsîlê. Tu zanê erdî, erdî wê gotinê istiqbal ke, wê gotinê istiqbal ke, erd hazir be, heyatê te hazir be, tu zanê semer êd heyatê min û te de hebe. Ewnokî kanim yazmîş kim, El kelîme tebhes an mekan lîkey tedecessed. E kanim bibêm peyvê Xwedê kanê û li te digerê menê tu beden bê di hindir te de. Peyvê Xwedê hûn zanin di ewê de got çi? Dioildo Dioildo Eskob ruhê ala kull el beşer. Yê istiqbal kir istiqbal ke. Eskob ruhê ala kull el beşer. Hûn zanin gotinê Xwedê ji giya re ye. Bes î qebîl kir semer di heyatê wî de heye. Î istiqbal kir melaîket Allah saîde we nazîle. Î qebîl kir got. Na. Yanî em ayeta rind zanin şerh kin. Bes em Încîlê diîşin lê naîşin. Încîlê Mesîhî di hindir min de min qapı jê re vekirî. Çil ez çi lê dimînim? Ez çi teserufê lê dimînim? Evêr ez çi til nû îman lê dimînim? Hevna çênabin, hevna nemerin, hevna nizam çi ne, heva wed'î me, wed'î me nizam çi. Melaîket Allah saîde we nazîle kanî ye. We îşte berî ez ser Încîlê ez deng kim, ez dixwazim ti heqîqetê Xwedê zanibê ino Xwedê çiqasa mitwadê e, çiqasa hezkirin e, çiqasa rehmê ye, dîsa te bi zorê nakişînê, bi hezkirin te dikişînê. Melaîket Allah saîde we nazîle. Peyv derke ji devî Xwedê, li cîkî digere heta tecesud bibe. Xwedê dixwaze cîk ji gotinê gênde re di heyatê min û te de hebe. Welkelîme sara beşeren we helle beynena. Qisetê yekê ez kê ji te re widim ji Încîlê Mette ser ke em hotin em nehotin yanî bîdoyê we'zê. Hûn zanin te herê îshaheyekê bixwînê mucered peyv hot mişkile çêbî. Mucered te şûrê Xwedê di heyatê xwe de qebîl kir mişkile. Du du ev yekî şîî ro rûniştibîm hema îşî nîv saetkê hot cem me mekteb sibê. Min got min got tu xwe şîî ye û tu ji filonî hez dikê û ji filonî û merceîye we filon e û merceîye we filon e wîn û mesîhî jî hebî yekî hevalkî me mesîhî wîn ji filonî hez dikin wîn ji filonî hez dikin. Min got min çi kir, min çi zemb kir, îza min ji zeîmî te hez nekir û zeîmî wî hez nekir, min ji Mesîh hez kir, min ji peyvê Xwedê hez kir, min ji gotinê Xwedê hez kir. Tu ziror bi we bî, bi zeîmî we bî, husê xwe nekir. Min got mişkilê xelkê giya bi Mesîh re heye, rûyê Mesîh, ew gotinê Mesîh, ew Încîl, ew te got Yesû, mucered te vê şûro kir, Mişkilok çêdibe. Hûn zanin mucered tu bibe Yesû mişkilok di heyatê te de çêdibe. We îşte ya heba tu dibînê di qisatê ez kê sê qisato ew çorok min leheqin çoro min neleheqin sisîyo ez kê ji we re sê qisat çêbîn û sisê mucered Mesîh hot ser erdê mişkile çêbîn. Mişkile çêbîn. Hûn zanin ne bes mişkile ji hinko re çêbîn û hinko xewn dî û heyetê hinko hot xeyrandin. Mucered Mesîh ket heyetê wan, heyetê pir keso hot gewrîn û mucered Mesîh hot wê mentiqê hinik ji Mesîh xêlibîn di mekrê Mesîh de xwestin şûrê Mesîh di hindir te de bikujin. Wê îşte di Încîlê Mette de em dibînin mêrik Yûsêf mêrik necar bî dişuxilî derbikêro got dergîsto te bi hal bî melaîk vêro got zahra lehu ki te herê saheyekê bixwînê dibê melek bi vêro got ema Yesû Mesîh feqet temet wîlayetete û hekeza hevo bes muqedîmê ne bes ji Încîl ez kê ser peyvê denkim ser quwetê peyvê ser quwetê dengî Xwedê û gotinê Xwedê. Ez ji wê dernokevim, ser gotinê, ser peyvê bibe qesîs, ser peyvê weaz dikin. We bibe bî kere xwe ser gotinê, ser elkelîme. Ê we 20 ez ser çi den dikim? Ne bibe ez derketim min tiştik fehm nekir. Na, badî vê bosondinê min gî tu bibe wela min tiştik fehm nekir. Ez ê te bikujim li derve. Ê ê li me sêr dikin. 20 saet ke ez dibêm çi gotinê peyvê Xwedê kî ye? Yesû. Yesû bî? Ha ha me te hûn şatêrin. Waw kenîsok çi xwe sorinde. E her çîm tecî bîm. Amîn. Biken bî kêlek xwe re. Bibe qesîs nikta kewl da bes kes nekenî min. Ehla û sehla sebah el xêr. Ê Ewropa jî wîn jî tev me bin. Qehwe xweş e çîçik şekir têkinê. Hallelujah. Dîsa em biftirin qisatê. Mêrik Yûsêf necar bî eso şixulî xwe heye. Cor bike çi jêro هات وإذ كان يوسف خطيبه بارا لم يرد أن يشهر بها قرر أن يتركها سرا بينما كان يفكر مێرک دفکری دەربکەرۆ إذ ملاک من الرب قد ظهر. وین زانن خێر ڤێ قساتۆ چی شیڤایێ ب پەیڤێ وین زانن مەگو مجرد یسوع داکە سەر عەردێ ملائکة الله صاعدە. هالێلویا معناتە وەعزا فەهم کر خەلوس یەکی مرۆ ئەو ناکرد مگو واو. مدام یسوع داکە سەر مەریەم وەدی ئزهارا چوو بین مەلائیکە بەری گیاش یوسف رۆت خویان و ژ مەریەمێ رۆت خویان و ژ روعاتا رۆ هاتن خویان و شوانا رۆ هاتن خویان ئارتاخ ملائکة الله صاعدە و نازلە نە لەئەنۆ مەریەم رندە و یوسف رندە لەئەنۆ جیکی یسوع هەبیت حەیاتێ تەدا جیکی یسوع حەیاتێ تەدایە. مەلاک یوسف ماترس ئۆنۆ کی کێ ببێ ئەم دەبینن مەریەم ئەم دەبینن دەربکێرۆ نە صاعدە و نازلە دغۆ هەلدکشن مەلەویکە دەرکە خۆل ورتێ ئستێرکۆ دخن ئستێرکک ڤێردۆ تێڤادۆن مەجوس پێکهتن ئەڤۆ نکتێبی رۆبی مەلەویکە دغۆ نەبۆسکە خۆ فەرەنە هەلدکشن و دۆد کەڤن و شغلی گێندا چ بی ئەینۆنکە الکلمە صار جسدا چ بی الکلمە صار جسدا وحل بیننا واو ئێ رۆبی ئستێرکک لڤی کی بخۆرۆنی مەجوس مەجوس هۆتن ڕوێ شورێ خودێ د حەیاتێ تە دە بلەڤێ دەردوری تە گی اضطرابات چێ دەبێ. ئەم نزانم گ تە فام کر لێ نۆ بەس مە پر فام کر. ڕوێ شورێ خودێ د حەیاتێ تە دە جیکی ببینێ مەلائیکە هەلدکشن دۆتێن دەردوری تە گی مشکلە چێ دەبێ. مەجوس شەرقێ هۆتن من هۆتنە چە نۆکە ئەم هۆتنش قچک کیرۆ لۆ بی 400 سۆل 500 سۆل قەمە وە دەنگی وە نەبیستە بی ئینۆن کە وێ چۆغنی مەلۆیکە هەل نادکشین دۆ نادکاتن میزانن ڕوێ شورێ خودێت حەیەتێ تا دە هەبێ دەردوری تا گی دلەڤێ ئەسکۆ بروحی مەلایکێ لەڤین ئستێرک لەڤی زەکەریا لەڤی حەتۆ زەکەریا زەکەریا ئەرخاس بی نکو ئەمێ هەن لوقا ببینن زەکەریا ئەرخاس بی مەریەم یوسف هیرۆدۆس ساکە گی لەڤین مەلایکە نێزیک دەبن مەلایکێ صاعدە و نازلە سەبەب چییە لتسكن الكلمة الله فيكم رجاء المجد. Vê şûra çi tê de heye? Vê şûra tê de rehmê heye. Vê şûra tê de tecî heye. Vê peyva tê de quwet heye. Vê peyva tê de nemet heye. Vê peyva tê de hezkirin heye. Heva qisatê yekê bes ano çêrokê yekê. Çû heyetê wan gîl ortê hevde ke mucerred Mesîh ket heyetê wan. Ka em herin Lûqa bibînin. و mesela ecibon lê ne ecibon. Xoş e? Ê rind e, saeta we xweş. Madem ecibon dî rind e. Emîn, halleluya. Em ser çûra Xwedê de elmînin, ne? Heta noko. Emîn. Giteherê Lûqa bibînê, mişkila di heyetê kê de çêbî? Elîsabat û Zekeriya. Elîsabat, Zekeriya kehên bî û we'd ji Xwedê biribîn esas ino kê qiçkikî xwe bibê û kê were û rêkê pîşê Xwedê bê, pîşê Mesîh yonê berî Mesîh û çi bidonê Elîsabat îl mole fero dişû koro dikê di lehzokê de Meryem gûka em ziyaret kê. Zekeriya erxez bî, lol bî, kekec bî. Xêr e îno nekir. Em dibînin Meryem çû Elîsabat mucerred şûrê Xwedê Were molê te, were heyetê te ko bibîn. Ji xwe re gul vê sînaroyê ne. Elîsabat Meriyê Meryem e. Meryem robî xwe hil girt got ku erim. Lê Meryem soz ji Xwedê birî. Melek jê re otî xuyan gotî tikê qiçkik wînê, tikê bi du cano bibe û tikê novî wî Yesû lê ke. Robî Meryem qerar kir herê molê Elîsabat. Bi rê de derê welemma semi'at Elîsabat selam Meryem qefeze elcenîn ببطنها وامتلأت اليصابات من الروح القدس وهتفت بصوت عال مباركة أنت بين النساء. Tu zonê mucerred gi te Mesîh di hundir heyatê xwe de biribe, ez ji xwestin te bibînin êno vî Xwedî te bilind bikin û pîroz bikin. Doxê Mesîh mutecesed be di heyatê te de. Meryem tu timî ew Elîsabat tu timî Meryemê dibînê. Tu timî Meryemê dibînê. Te berî wê dî, xêr we nebî. Erê min didî, bes wê çoxnî Mesîh net heyetê gêndi do bî. Rûyê Mesîh ket heyetê gêndi, Meryem xeyrî. Min silovê Meryemê dî, min dî bi rêkek ecer silovê didê. Min dî heyat heye, min dî şobînak heye, min dî selamete heye, min dî oşte heye, min dî her tiştekî qenc ji Meryemê tê der. Ne li eno Meryem rind e, no no li eno peyvê di hindir Meryemê de tecesud bî Yesû el Mesîh e. Nizam ku we întîbah kir, bes me xwe min pir întîbah kir. Pir elanek mekin bî ji min re. Pir elonik makine ji te re doxê Mesîh di heyatê te de bê. Ne li eno tu rind i, wow! No no! Yek car me re xwe çê dike, me ji me re ditirsin. Em çî dike mesxerî kirin. Car ke ez çûm dawet ke, jin ke emo çikirim. Paşê pitê me got, got qirdo tu çi jin ke xelkê? Me got me to min e. Got î, got min qe nos nekirê. Min got erê bûye cinewar. Çînê xwe çêke pîs kire. Yek cara ne li eno a rind bî me manzarê me rind bîye. No no. Hî hev kî ye. No no Elîsabat nego hî Meryem te çi min kî aş tu çi cem kê te dirnox çêkirine. Ew te vondêşene mondêşene nizam çi ye novî wan. Nego tu çi cem filanê te dirnox rind kiriniye te rindik dendikê no no go Meryem te peyvê Xwedê qebûl kirî û wê peyvê te di hundir min de tiştek xeyrî. Zekeriya erxez bî. Mêrik Zekeriya nikonî deng kiro. 60 car mucerred Meryem li wir bî, wenfetehe fem Zekeriya fil hal wenteleqe lisanehu fetekelleme mubarek Allah. Wentîbah kir. Çend qisa çêbîn di hundir wê qisatê de, mucerred Mesîh ket wê molê. Elîsabat tiştik xeyrî. Zekeriya deng kir. Erxez bî Zekeriya. Nikonî deng kiro. Ne 67 egî ji Îshahekê dixwînim, Îshahê Lûqa 1. Wemtele'e Zekeriya ebû mine Rûhul Qudus fetenebbe'e qaîlen. Tu ji bî ji Ruhê Pîroz. Çû tu ji Ruhê Pîroz? Le'no El-kelime fîhî rûh û heyat. Şûrê Xwedê rih û heyatê de ye. Mucerred Mesîh doke ser erdê, ket heyatê te, rûh û heyat, rûh û heyat, rûh û heyat. Zekeriya dibe femtele'e Zekeriya we bede'e yetenebbe. Doxê şûrê Xwedê têkeve heyatê te, heyatê te were xeyrandin. Em honokî safhoke em biqulbînin. Sem'an, şexsek heye novî xwe Sem'an û Hennê. Sem'an mêrik her di 20 ew corkê 20 gura bi her heykel corê didiyê 26 ew 24 poşê Hennê hebî. Bes Hennê dibê timî li heykel bî. Timî li heykel bî. Timî sekinî bî we'dê Xwedê. Li şûrê Xwedê sekinî bî. Ji xwe re sekin Hennê çi kir û Sem'an çi kir? Li eno şûrê Xwedê hat ser heyetê wan. Giteherê Lûqa 25 kene fî Orşelîme recul ismuhu Sem'an ve huve recul bar teqî yentezir eza li Îsraîl ve kene ruhul Qudus aleyh ve kene ruhul Qudus qed awha îleyhî ennehu len yera el mewt qeble en yera Mesîhir Reb. Summa caa ila heykel bidafi yanê mêrik timî sakinî bî, timî sakinî bî gotinê Xwedê warê Luqa didu 25 û 26. 25 û 26 em dibînin Sem'an sûzik birî, şûrik birî, we'dik birî, gotin birî. Gotin birî Ruhê Pîroz tînê bîrê. Quloqê te tiji dibin dibê ortox namo, sûz namo, we'd namo, tu ji olamê dibîsê, tu ji wed'î siyasî dibîsê, dibê Ruhê Pîroz çûy vê re got, No no, ne tu sakinî ye, robe. Fe'exezehu birruh. Exezehu birruh, robe, şûrê te sakinî ye, bî. Ya Hebba, tu çi dibîsê û Ruhê Pîroz bi te re dibê çi? Ez nizanim ku we'za muhim ji te re lê ne, bes ji min re pir ez jê elimîm. Ino Ruhê Pîroz ê te qiyodekê bibê cem şûrê Xwedê, manê tu şûrê Xwedê îstiqbal kê. Şûrê Xwedê bibê. Dibê Sem'an Yesû dest xwe kir. Di wê çixnî de. Ez ne qisatê mîladê ji we re hewl didim, bes tiştin ecer in li ser tecessuda dixwazim tu bibînê. Dibê exeze الطفل حمل على ذراعيه وبارك الرب بينما گلن ji xwe re Hennê. Hennê dibe 36 dibe li derê bî Hennê بنت فنائيل من سبط أشير دبي متقدمة بالعمر وزوجي بي وبعد 6 سولو أو 7 سولو ميريجين دمر وأرملة نحو 48 سنة لم تفارق الهيكل خير كانت تتعبد ليلا نهارا بالصوم والدعاء. الوداري الوعد ساكني بي بش خورو قل في فإذ حضرت في تلك الساعة أخذت تسبح الرب وتتحدث عن 38 وأخذت تتحدث تسبح الرب وتتحدث عن مع no no بخوینن خودێ که خو زمانو کی در باز هر کس کتابه خو کن شخورو ليه. وأخذت في تلك الساعة وقفت تسبح الرب وتتكلم مع جميع منتظري. طيب دوي ارتدو ينزانن يا حبة رجال دين وشريعة وينزانن نايرين بوكتون المسيح خدای نايرين بوكتون المسيح شوري خدای معنی مصلحت خو و کرسی خو و معاشه خو و منصبی خو. هنك هانا حطونا كو نايرن اعلان كن انه مسيح هاو خلاص كورة معناه نوفي وان وسمعتي وان. حني جنك بي بيرك بي تنتظر عزاء لإسرائيل. أخذت تعلن دبي أخذت إيه البر ساكنة تتحدث عن يسوع مع الجميع تتحدث عن الكلمة مع الجميع. انت بوكر أفو قصتي سيسية قصتي چوره توليه بما انه وقت هاي وينجي تبي خوي وناتي هونكي لانه وعظة ممل به ودكن نظام قال ما سير دكن وادكن okay. شو قصتي توليه بار بمينه حتى توليه حتى وين خوشن. مريم ويوسف چين هيكل نفس انجيل لوقا وبخورو لو اكبرن وهفا عادته مايا شخورو رند قل في قصتنا لوك بخورو برن وچين هيكل والذبيحة قادماندن وفتلين فتلين تما هنك هايا انسان هايا لو هذا جن ميرا جنك دبيتش مريم دبيتش اكيد لوك بيوسف رويا و يوسف جي دبي اكيد مريم رويا وچين سيروا چين بعد سيروا انتباه كرن لوك تنايا مسيح تنايا روبين فتلين بريدو عادة ديك جرك چوبك او استيما بشكي عجبه لوك الكيا عجبه برچيه او نه بابك دبي سوجه مبي اخ اخ دقوق بیلوک بر چعبه مچی نه ديك و بابك كي جورا خچ که خواندو کرن. Şuûr pîs e ne? Şuûr pir pîs e. Ê min carkê min canû hema sonîkê hindo kir ez ez dîn bîm. Ez û Meryem dibê hemû sêrûne û loyê min lo nêzora mir. Û menaha vekirî Meryem û Yûsêf jî menaha vekirî. Yûsêf şixul lo şixulî çi lo min ji min bigere ez lo Yûsêf vê bî duayê lo ebûşim menoko bûşim lo wek hindo bîye emî lêwik digerin. Emî lêwik digerin. Di sahê di diyê de dibê nefs çel yek tu bixwînê temam bike heto tu herê dibê 41 dibê Yesû hendo kirin û çûn Orşelîma û badî sêr wo li wek li Orşelîma mo çel didi Wayî got belkî di nav quçka de her kes 46 و بعد ثلاثة أيام وجدوه في الهيكل li ku ye؟ جالسا وسط معلميه يستمع إليهم ويطرح عليهم وجميع الذين سمعوه ذهلوا من فهمه وأجوبته مريم ولما رأوا دهشوا فقالت يا مريم يا بني لماذا فعلت بنا هذا؟ Tu zanî yama yama mu'minîn hene şûrê Xwedê hiştine û dûr in paşê bi şûrê kanî tu? Meryemê eyne we kir. Meryem te şûrê Xwedê hişt û tu dûr ke û tu pê nehesî. Paşê saeta gîşt cem bi Xwedê re got çi bi Mesîh re Ya buney ew ya Rab ya kelîme lîmeze fealte bîna heze? Te xêr bi me we kir. Te bi rê do te digot û istî min bişkê lawik konî nizam çi. Şûrê Xwedê ez bibînim ez carik din bernadim. Ewel dîl û me jê kirin. Mu'minîn hir û em jî lû ma jê dikin. Konî şûrê Xwedê. Ko go Xwedê hebo ê no bikiro, ko Xwedê hebo ê no bikiro. Wekî Meryemê. Eşxasin hene lilesef bes elimîne tezemmur û neq. Bes şûrê Xwedê ji bîr kirine û şûn xwe hiştine. Şûrê Xwedê şûn xwe hiştine û bîr kirine û naîşin. Bes dibê ثم نزل معهم ورجع إلى الناصرة وكان خاضعا لهم پاشê 52 أما يسوع فكان يتقدم في الحكمة والقامة وفي النعمة عند الله ببي عند الله وچه؟ والناس شنو الناس نوفي خوتيكي عند الله ونوفي خوتيكي كان يسوع ينمو في القامة والنعمة عند الله و di heyatê te de şûrê Xwedê mezin dibe, lê zirûf mezin dibin, weda, iqtisad, herb, mişkile çi mezin dibe. Ayetek tolî ye ez kê ji we re bêlim manê wîn pê bifikirin. Heftê tê heva gî muqedîmê bî okê ser peyvê bî. Ayetek heye bes e dixwazim. Hot bîrê me gerek ez ji we re wildim. أشعياء 59 21 59 21 أما أنا يقول الرب فهذا عهدي معهم أبو زمنا أن روحي حل عليك وكلامي الذي لقنتك إياه لن خديك بخينن اشتو خاطري ما لن يزول. أو من الآن يسوع قد حياتي تادوبي تزوني ويسوع مازن ببي وشقن بدي ويسوع ثمر بدي حياتي تادو حياتي قچكي تادو حياتي أحفادي تادو بس كد مينه دغاي أشور خده قبيل كم بري أثر أناجيلو دانك مچور أناجيلو هوا مقدمة كچوچك بي مخست أم زونبن رحي بيفيد حياتي مادو الكلمة صار جسدا وحل فينا لتسكن كلمة الله فيكم بغنى. گیا به هفته و گریده ده خواب ببینه مسیح ده کیجان مستوى ده حياتي تادو ربنا بيب ساكن. الميدكم نوكي في وقته هر کس که جمع دستی خو بريكك عجار واكا وبي رب اپیویتا قبیل دکم ده حياتي خودو اپیویتا و گوتنیتا قبیل دکم ده حياتي خودو يمكن منيشتي مجال ندایی گوتنیتا ثمر بده بر بده من ندینه يمكن ملائكتا هل دکشن و داده که اون سر پیوید هندر مدو. برونه کی دستی خواه که خوکما بروک ما تا مسیح قبیل کر تا پیوی وی قبیل کری المسیر دکن نوکو او پوشه انوزم که چه وقت المسیر که بس علمه دکم پیوی خود خوشه پیوی خود حس کرنه گوتنه خود شوبیناکه گوتنه خود جیان ابدیه گوتنه خود استقبال کد حیات خود ببه کرم که بریکک عجر پیوی خود ده حیات مدو مازن ببه ده حیات مدو مازن ببه. كان ينمو في القامة والنعمة أمام الله وأمام الناس. هرو يا رب فيك وتنيتا تيكا ذي حياتي من والكلمة صار جسدا گوتن پیو بی بدن دهندر مدوه پیو بدن به یا رب دهندر حیات مدو بدن به دهندر حیات مدو مسمر به دهندر حیات مدو یا رب تزونه یا رب تزونه ام هیکل بنش پیوه ترو ملا ام پیوه تا یا رب شین خونیلن وکی مریم چویشت و یوسف. خیر روتین کت حیات وان. بس روتین کت حیات تا تشوره خود دیله. بس دغه دست که مریم و یوسف گوتنه خود برن. ملک ویرو گوشته پیوه هر مصر چی مصر شته پیوه وره توت. بس دغه بی روتین ام شوره خودشون خودلن. ام به قوت خود ماشن. ام به خود ماشن. هر وانه که به رب هر جوره من پیوه تا شون خواهشت گوتنه تا شون خواهشت اتم پیشه تا و اعتذار دکم یا رب. اتم پیشه تا اعتذار دکم یا رب. جورك دنا پیوه تا شون خونيلم گوتنه تا الكلمة المنطوقة الكلمة المتجسدة. پیو بی بدن. قوته دنگی گوتنه تا یا رب الشین خونيلم ملو قلاقه یا رب دنگی تا ببیسه. دنگی گوتنه تا ببیسه هزه گوتنه تا ببیسه قوته گوتنه تا ببیسه حسکرنه گوتنه تا ببیسه. یا رب بدنه من یا رب. زونه به انو ملائکه تهل دکشن و دوته نه لانو قنجم لانو تدهن در مدوی پیوه تدهن در مدوی. رحی پیروزه رو عمه دکن. و ایمانه ادوه هم کن منطقه خو کوبانه عفرین قامشله حسکه دیریکه دربسیه تلحاصل بابه. انزانم گه ام کدا چین ام و پیوه بخورا ببن بهز بقوت ام ببن. و ام کدا چین یا رب ام وکی حنه بن. ام ببن اره امده هایا امده های بدن امده های رحی پیروز امده های وعد های سوز های خلاص بین های. شخور المي ببي يا رب. Gotinê xwe di hundir min de beden ke. Gotinê xwe di hundir min de beden ke ya Rab. Gotinê xwe di hundir min de wel kelîme sara beşeren we helle beynena. Sara ceseden. Gotinê xwe di hundir min de beden ke. Ya Rab ev ê sozê ji te dixwazim. Erdî heyetê min û erdî molê min û erdî dilî min û erdî bedenê min ji gotinê te re ya Rab. Ya Rab vê bedenê min teqdîs ke. Arta xwe bi vê bedenê ez xetiyê nakim, bi vê bedenê ez tiştî pîs nakim teserufê leeno gotinê te di hindir vê bedenê de ye. Mesîh rehmê bî, hezkirin bî. Mesîh selameti bî. Mesîh ne nemîmê bî û ne tezemmur bî. Hero ya Rab elmê dikim bi navî Yesû el-Mesîh. Quwetê peyvê te, quwetê gotinê te di hindir me de semer bê. Beden bê. Û melaîkê te dokevin û dayên li eno ezmon vekiriye. Em mê dikin ku em destê hevde bigirin onokî. El mê dikim quwetê quwetê peyvê te bi mentiqê me gînê jî. Efrîn û Kobanê û Qamişlê û Dêrîkê û Hesekê, Serîkaniyê û Til Hasil, Til Abyad, Gurê Spî û her cîkî ya Rab quwetê Gotinê te, quwetê peyvê te, quwetê hêzê te ya Rab bi beden bê, bi beden bê. Peyvê te di hindir miletî me Kurd de bi beden bê. Hindir mentiqê me de ya Rab bi beden bê. Rîcel-i dîn, dîndarin hinekê wê peyvê bikujin nikanin wekî Hîrodus. Hinek hene mesleh hene Wekî keteba û firisiyîn, bes ya Rab em ke Kurd em dibên quwetê peyvê te di hindir me de şiqin bidê û semer bidê heto qiçkê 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 me di weke şe'ye û no destî xwe dîne ser wê sozê bibê ya Rab evê sozê ji te dixwazim gotinê te û rihî te pîroz di hindir min de qiçkê min de ehfadê min de îlel ebed. Navê Bav û Law Ruhê Pîroz şabî Xwedê dibê. Emîn, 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 emîn. Ino bi quwetê peyvê Xwedê em herin mol. Emîn. Heftê tê jî muqeddîma ku din eva muqeddîmê bes ji Încîla re. Hîn em neketin Încîla. Nemetê Îsa Mesîh, hezkirinê bavkê me li ezman, quwetê Ruhê Pîroz bi we re bê ji niha û heta dawiya dinyayê. Emîn.